Der Sarah sei Cousine is em Rolli zwider, awwer sei Gspusi redt em gut zu un drum derf's nacher vielleicht doch irgendwann emol bei em ofange. Ihr preißischer Onkel muss en Vortrag halten über en Vogel, der wo dauß im Moos haust. Un do werd er so wurlert, dass em d'Leni e Yogastund geben muss. Des is awwer hibsch e Plag mit em, weil er e Tipferlscheißer is. Beim Spulen kriegen d'Leni un der Chris Oständ, weil's zammhalten un net enieder zu seiner Liebschaft. Awwer die Oständ treiben se ja danach mit Pflanzerei wieder aus. Kathi bildt em ein, sei Chamsterer hätt's odampft. Un drum macht's en Test. Un der sagt, dass nix is. Des is ihrer awwer aa wieder net recht, weil se sich jetzt auf emol en Schratzen winschen dät. Der Chris zirkt awwer do net extra. As Hummerl bildt em ein, dass em as Zwieferl aus seim Posten als Gmoaschreiberin aussedrucke möcht. Un über den zkriegen se sich. Schließlich siecht awwer as Hummerl ein, dass die ander mehrer drauf hat un werd wieder gut mit ihrer un verzicht freiwillig auf den Posten. Danach möcht se sich mit seim Alden en schöner Tag mache. Awwer der hat des verschwitzt un muss ebbs Wichtigs arbeiten un as Zwieferl deckt em un spannt sei Aldi zum Platzlbacher ein un sagt, des muss unbedingt sein. Awwer des kimmt auf. Der Wirt lasst sein preißischen Kellner zerscht in seiner oreidigen alten Lederwichs arbeiten un danach kauft er em e neiche. Hinterher geht er mit einer preißischen Schicksen zum Tanzen. Un die möcht sich danach von em aa noch stopfe lassen.